206 litres, 1 litre 4 injections, année 2000. Après montage de courroie et le jaune de culasse refait. Bruit bizarre, j'aime pas trop ça. La tension de la courroie a l'air bonne, surtout celle de la distribution. Galet changé, pompe à eau neuve. Si quelqu'un a le même problème ou a eu le même problème, s'il peut m'aider, merci.